والدين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. فصل شروط إجزاء الحجر ثمانية أن يكون بثلاثة أحجار وأن ينقي المحل وأن لا يجف النجس ولا ينتقل ولا يطرأ عليه آخر ولا يجاوز صفحته وحشفته ولا يصيبه ماء وأن تكون الأحجار طاهرة. فصل شروط إجزاء الحجر ثمانية. Fasal tentang syarat-syarat beristinja pakai batu, atau istijmar. Faslun fi bayan istinja bil hajar, beristinja pakai batu. Dalam fikih ada yang ngarannya pilihan kedua, yaitu rukhsah. Ada hal utama, ada yang cadangan. Nah, yang utama itu adalah yang standar dasarnya. Misalnya sembahyang 5 waktu, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Nah, itu standar. Nah, itu ngarannya azimah. Ada alternatif kedua, pilihannya itu ngarannya rukhsah. Nah, pilihannya adalah rukhsah. Puasa hukumnya wajib gesan seberataan orang yang akil balik. Tapi bagi yang kada mampu ada rukhsahnya, pilihan keduanya. Apa pilihan keduanya? Tergantung kada mampunya. Bilanya garingnya belawasan, kada mungkin sembuh, berarti rukhsahnya apa? Kada puasa dan bayar fidyah. Kalau orangnya sudah sepuh benar, kalau lagi puasa, kada usah puasa berarti, tapi bayar fidyah. Gegaringan, cuma disuruh dokter minum obat, kada puasa. Nah, berarti boleh kada puasa, diganti hari lain. Sembahyang bang adalah rukhsahnya, sembahyang ada, tapi rukhsahnya beda lawan puasa. Kada ada orang peraya sembahyang. Lalu bang kayak apa? Nah, sembahyang rukhsahnya adalah dengan cara yang berbeda dari biasa. Normalnya sembahyang berdiri, ada kau berdiri, berduduk, ada kau berduduk, berabah, dan seterusnya. Gitu. Ada pilihan kedua. Walaupun pilihan kedua ini kada mesti rukhsah, termasuk istinja. Istinja ini kan adalah membasuh kemaluan, imbah mengeluarkan sesuatu. Bebasuh bakame, basuh behera, istinja ngaranna. Ini kan pakai banyu. Pilihan utamanya tuh pakai banyu. Beristinja pakai apa? Banyu. Tapi bilanya banyunya ada, maka ada pilihan kedua, yaitu pakai batu. Batu ini sebenarnya lain harga mati, maksudnya batu haja. Kada. Yang penting suatu benda yang kesat itu kawa jadi pengganti air, atau disebut dengan istijmar tadi. Istinja tadi basuh wihara, istijmar itu adalah pakai batu. Bendanya itu selain batu boleh, yang penting bendanya kesat. Tisu bang kawalah, tisu kawa. Hotel itu soalnya makin larang, bintang 5 itu WC-nya bisa kada banyu. Mbah bang kayak apa? Pakai tisu sahaja. Tapi ada syaratnya. Nah, ada syaratnya. Artinya pakai batunya pilihan kedua. Pilihannya ada. Kada mesti pakai banyu. Memang di kitab itu disebutkan kayak tangga ibadah itu, kita lain ada juga idealnya itu pakai batu dulu, kemudian pakai banyu. Nah, cuma kan ini idealnya, namun kadang itu kan ada apa-apa lah, yang penting suci.
Wa yajibul istinja'u 'alal fawri inda khasyati tanjisin ghairi mahallihi au iradatin nahwas shalah. Beristinja itu hukumnya wajib bila takutan benajis di tempatnya, atau yang kedua hendak sembahyang. Jadi maksudnya kayak ini nah. Bakame bunyi ada ndak? Hari jam 10 wajiblah membasuh bakame. Hukum membasuh bakame itu wajib. Bakame wajib membasuh. Tapi wajibnya itu apabila bila hendak sembahyang. Ibaratnya nalah jam 10-nya bakame, kada membasuh najis. Tapi berdosa lah, belum berdosa. Karena pas anak zuhur hanyarnya membasuh sembahyang suci. Nah, itu. Berarti benajisnya mau ada membasuh lah. Iya aja. Nah, tapi banyu ngalih. Nah, makanya ada pilihan kedua, yaitu tadi batu atau benda yang lain. Kayu, daun. Asal jangan nang licin. Daunnya jangan nang licin. Yang pindah kasar lah itu. Apa ngarannya nih? Lawan jangan yang bekas makanan. Di Arab tuh roti itu makin lawas makin karas. Roti itu makin lawas makin karas. Itu kalau diulah istinja kada boleh karena makanan. Termasuk tulang. Nah, tulang itu karas. Bolehlah biasa istinja, kada boleh juga. Karena itu makanan jin. Tulang itu makanan jin. Itu istinja. Nah, kalaunya kita sehari-hari palingnya tetap pakai, iya tadi pakai tisu. Pas di jalan bang emang ada tisu, kertas atau tadi daun, yang penting kaset. Cuma ada syaratnya lah. Nah, syaratnya yang pertama ayyakuna bisalasati ahjar, 3 buting batu. 3 buting batu tuh sebenarnya ada dua pilihan. Batunya nang 3 buting halus atau batunya sebuting tapi ganal. Yang dipakai 3 buncuk. Amun batunya bulat kerawa juga sebuting buncu aja tuh. 3 buncuk. Sini. Nanti nang terganal. Bilanya 3 buting yang halus. Lalu yang kedua, dasar awam membersihkan. Bisa pakai tisu. Ini dasar awam membersihkan najis. Ini membasuh pakai batu ini pengganti membasuh bakami atau behera. Tayamum itu pengganti wudu dan pengganti mandi wajib. Nah, itu pakai batu ini sama. Bakami kada ada banyunya, pakai batu kawan, pakai tisu kawan. Behera kada ada banyunya, pakai batu atau pakai tisu. Itu yang pertama. Kedua. Yang ketiga, wa alla yajifan najis. Nah, najisnya belum sampai kering. Jadi misalnya bakame langsung disapui, jangan ada yang kering. Terusnya tisu, buntung bakame, nah langsung aja sapui, jangan ada yang kering. Amunnya behera bang, langsung aja juga berarti. Wala yantaqilu anil mahalil ladzi asabahu andal khuruj wastaqarra fihi. Wala yantaqilu itu artinya imam bakami atau behera najisnya tuh kada kemana-mana. Nah, di situ-situ aja. Najisnya kada kemana-mana, di situ aja. Wala yatrau alaihi akhar. Nah, maksudnya kada ada najis lain. Misalnya buang air besar, najisnya itu aja, kada ada campuran najis yang lain. Lalu wala yujawizu safhatahu wa hasyafatahu. Jadi misalnya
buang air besar, beheranya tuh behera. Nah, kotorannya tuh di situ-situ aja, ada kemana-mana, ada mana-mana. Lalu yang ketujuh, apa namanya nih? Wala yusibuhu ma'un. Apa namanya nih? Wa yukhadhu min dzalika oleh Allah istanja bi hajar mablul lam yasihha istinja'uhu. Batunya tuh dasar harus kering, jangan basah. Ini yang mau dikias berarti tisunya lain tisu basah, tisu kering. Namun disamakan wa antakuna al-ahjaru tahiratan, batunya dasar suci. Nah, ya paling anu tadi tisu tadi. Atau apa ngarannya nih? Daun. Bilanya istinja kada kau pakai banyu, pakai batu. Kada kau berwudu pakai banyu, bertayamum. Nah, itu pilihan. Jadi selalu ada pilihan gasan beribadah. Anu aja baju benajis kada kau sembahyang. Bolehlah kayak itu? Ya kada boleh. Berarti bang kayak apa? Kebetulan baju di awak ini benajis, baju selawar, baju atau di selawar benajis, dan kada kau berganti baju entah di mana itu. Cuma jam sembahyang masuk. Kayak apa bang? Berwudu kawa kayak itu. Cuma membasuh baju dari najis ini nak ada kawa. Amun berpacul baju aurat kelihatan misalnya. Lalu kayak apa? Atau bila juga baju selawar ya terbuka aurat. Lalu kayak apa sembahyangnya? Tetap sembahyangnya selama kawa digawi normal. Tapi kan baju benajis. Nah, ini ngarannya salatnya li hurmatil waqti, menghormati waktu. Karena bilanya sampai di tempat yang kawa sempurna diulang. Cuma ibarat beconteng itu sudah beconteng, nah sudah sembahyang ini aja. Walaupun conteng ini ibarat pulpen tuh habis tintanya, cuma ada ya enggak. Misalnya mau unjun ini kada ingat terbawa baju bekas karena kami anak. Nah, tuntung lagi munjul sampai jam sembahyang, anak sembahyang, kada ingat bawa baju ganti. Kada ingat ya no? Waktu habis, jangannya pas ajan zuhur hendak sembahyang, baju dihitung-hitung sampai aja ambil kegantiannya. Kau aja diambil, dihitung, habis waktu. Nah, kau lagi kayak apa? Nah, sembahyang aja, ya hormatil waktu, menghormati waktu. Tetap aja. Di bis bang, sama di pesawat bang, sama. Amun di bis itu kayak bisa Samarinda tuh nah, bilanya mulai Samarinda atau Balikpapan arah ke sini subuh itu di daerah kandangan atau rantau nya kada bersinggah. Anunya tuh nah, hitungan jamnya tuh nah kada bersinggah. Kayak apa sembahyang subuh? Kada mungkin tuh kalau sembahyang subuh. Lalu kayak apa sembahyang subuhnya di bis? Kayak apa sembahyangnya? Kada mungkin kalau kada mungkin kalau menghadap kiblat, kada mungkin kawa berdiri. Kayak itu. Berwudu bang, berwudu walaupun mungkin juga ya tetap sembahyangnya kada kawa normal. Kayak apa sembahyangnya? Nah, ini ngaranya sembahyang menghormati waktu. Sembahyang di bangkong itu siapa kawa? Kayaknya sudah sampai hanya iadah diulangi sembahyangnya ya tadi ibarat yang penting sembahyang dulu. Nah, niatnya kayak biasa tapi tambah ujungnya li hurmatil waqti, menghormati waktu. Yang kayak biasa juga. Tapi kami jarang sabisan karena bis ziarah itu bisa orang baik bersinggah. Cuma maksudnya nih kalau bersinggah lah gitu. Nah, tahu apa caranya? Nah, itu caranya. Tergantung alat transportasinya. Bilanya di kapal itu kawa sembahyang normal. Sebutin aja penghalangnya kiblat. Jadi bilanya kapal itu, waktu kami pas berperi itu
karena lawas kada naik peri, lalu kada keingatan antara pas lagi belum tulak lawan tulak tuh, nah ini berbelok kada ingat. Jadi kiblatnya nih yang rombongan pertama lawan kedua belain. Hanya aja keingatan, iya tohnya menakoni orang itu pas hendak sembahyang aja, jangan pas sebelum wudu. Ini sebelum wudu kiblatnya ke situ, tuntung wudu hendak takbir, amun kapalnya perinya berbelok dah nah lain. Misalnya Bang Jar, kita lagi sembahyang dan merasa kapalnya berbelok, nah berarti berputar, batal sembahyangnya, kada batal. Jadi udah jadi kapal itu sembahyang berdiri normal, baju kada bernajis apa-apa kawah aja, kiblat benernya diperhatikan. Tapi yang paling nyaman adalah bila sudah kapalnya standby berlurus dah, ini pasti di kiblatnya. Nah itu hanya ramen. Namun di pesawat Bang, pesawat ini memang hilaf Bang. Cuma bilanya pesawat halus, layan yang halus, kada ada Bang tuh wadah gasan sembahyang, hormatul waktu juga tuh. Itu penting. Lalu yang kedua, nah pesawat namun yang ke Jawa, ke Jakarta, waktunya tuh kada terlalu panjang. Itu kada terlalu panjang. Nah, yang panjang itu kecuali ke Indonesia Timur. Nah, itu hanya banyak transitnya. Mulai sini ke Makassar ada sekali benaik. Anak ulun jarano ada tugas di Jayapura situ. Ya benar. Nah, itu tetangga itu jam sembahyang tuh. Pas transit Bang, nah transit itu kalau sembahyang mau bujur. Tapi bilanya pas waktu lagi di atas, maka ada selisih waktunya. Nah, itu dihitung tuh berarti sampang ya. Cuma kalau pesawat luar negeri ada yang agak luas tempatnya. Nah, kawan tuh kalau bisa sembahyang. Tapi ada yang membedakan kada kawan sembahyang di atas tuh nah kada kawan sembahyang kan. Harus di atas bumi. Nah, ada juga itu. Itu pilihannya. Nah, jadi bilanya ada kawa pakai banyu, pakai batu ngaranya tadi istijmar. Amunnya pengganti wudhu tadi tayamum memang itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama banyu habis, yang kemungkinan kedua karena garing. Karena kalau kena banyu kurang imbau operasi katarak. Nah, nak awal kena banyu. Berarti ya Pak, tayamum hadangan itu. Itu alternatif dalam bersuci. Nah, jadi dalam fikih itu ada selalu, karena kada mungkin bilanya ini dibatasi sebuting banyu aja. Di Arab itu ngalih banyu. Habis dah, ini yang cara bersuci. Lalu yang selanjutnya faslun furudul wudu'i sittah. Nah, setelah habis bab tentang membersihkan diri dari najis tadi dengan batu. Kalau pakai banyu itu selesai lah. Pakai banyu itu selesai dah. Pakai banyu biar najisnya kemana-mana kah? Pakai banyu bersih dah. Najisnya kering, pakai banyu aman aja, kau aja dibasuh ulang. Apalagi ada najis yang lain, pakai banyu selesai. Nah, banyu makanya banyu itu fungsinya sangat banyak, terutama dalam bersuci. Liur anjing itu kan najis, bukan lawak. Walaupun pakai banyu sabun kayak pahaja, najis liur anjing itu belum suci. Namun kada pakai banyu yang dicampur. Jadi membasuh itu 7 kali. Salah satu basuhannya itu bercampur tanah. Nah, itu terserah aja basuhan pertama atau basuhan kedua, ketiga atau ketujuh. Banyu sabun memang bersih, tapi secara kuman dan fikihnya harus banyu yang bercampur tanah. Itu. Baju karena kami langsung dibasuh pakai sabun, bersihlah itu, memang bersih tapi belum suci. Bahkan apa supaya suci? Supaya suci dibilas. Nah,
dijelaskan. Faslun furudul wudu'i sittatun. Fasal berikutnya adalah tentang fardu wudu, ada 6. Jadi wudu itu rukunnya ada 6. Fungsi kita belajar fikih tunggal butingan itu adalah tahu standar minimal, tahu standar maksimal. Paling dikit tuh kayak pegang nang wajib. Inilah terpakai benar bila ada nenggaring. Nah, mun ada nenggaring atau lagi terpelipitan. Contoh lah, baju habisan, entah ditapas atau riget, nang ada tapi aja selambar baju singlet. Kawalah sembahyang pakai nang itu. Kan aurat lakian dari pusat sampai lintuhut. Ini amun betapih lawan baju singlet, amun baju singletnya transparan sama aja bang lah. Ini baju singletnya, bajunya dasar kelihatan warna kulit. Nah itu. Nah bila ini betapih lawan baju singlet, itu aurat tutup aja. Gasan sembahyang sah aja tuh. Walaupun aneh bang baju itu. Ini misalnya di rumah pas tangan habis. Tangan habis tuh karena kau dipakai, intinya kayak itu nah. Sebujurnya sah aja itu. Cuma ini gasan terpelipitan entah di rumah kan. Baju iman takkan apa kayak itu. Lagi yang situasi pas lagi di pabrik baju ada waktu parak habis pakai yang itu aja yang ada. Nah, cuma kan yang ini gasan situasi terdesak orang garing maka berpasang impus ini berpasang oksigen. Baju di awak ini kada berganti 3 hari karena kali mengacol tuh nah. Cuma kan yakin bajunya kada najis, baju sidin tuh kada najis, bau palu haja salah itu sembahyang sah aja sidin, sah aja. Kita gini baju berpaluh sah aja selama kada kena najis. Cuma kan nya kan ada ngarannya etika. Nah, ibadah fikih ini menajari kita standar minimal. Cuma ketika beribadah itu kita juga tahu standar maksimal. Kita sembahyang tertutup aurat itu sudah sah. Tapi bilanya tertutup aurat, baju bekas paluh, main futsal dituju dipakai gasan sembahyang, mandi kada. Nah, memang sembahyangnya sah. Nang dihiga kada sah. Nyumpah terus ini gitu. Untuk hidung setumbat. Nah, itu beda kan. Di fikih ini tahu standar minimal termasuk ini fardu wudu. Jadi wudu itu rukunnya hanya 6. Jadi bilanya 6 ini sudah digawi sah wudunya. Apa? Al-awwalu an-niyah. Nah, niat. Jadi bilanya berwudu itu kada berniat sama lawan membasuh muha, membasuh tangan kayak biasa. Karena niat ini adalah tufarriqu bainal ibadati wal adah. Karena niat ini yang membedakan ini gawian ibadah, ini gawian aktivitas sehari-hari. Kita mandi pagi lawan sore itu mandi normal biasa. Nah, apa membedakan lawan mandi hari Jumat, mandi hari raya, mandi wajib? Yang membedakan adalah niatnya. Banyunya nang itu jua, selangnya itu jua, gayungnya nang itu jua, gayung lope-lope tuh. Itu jua. Tapi apa yang membedakan adalah niat. Nah, niat. Wudu bang membedakan niat. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya seluruh amal ibadah itu dengan niat. Aktivitas dengan niat, wa innamal likulli imri'in ma nawa. Seseorang itu tergantung apa yang dia niatkan. Hadis ini diriwayatkan satu orang sahabat, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tapi walaupun sebut singgung aja sahabat, hadis ini sangat penting bagi bab-bab dalam fikih. Karena niat ini banyak masuknya di sembahyang, di wudu ada, sembahyang ada, mandi wajib ada,
puasa ada, haji ada, zakat ada. Puasa itu bahkan puasa bulan Ramadan, kade ingat berniat karena mau puasa. Malam kade ingat berniat, subuh besahur kade besahur. Imbah tuntung azan subuh hanya rata bangun. Kisahnya ini nama landau. Malam kade ingat berniat juga. Apa? Amun dalam mazhab Syafi'i, orang ini kada kawa puasa. Jadinya secara etika wajib kada makan, kada minum kayak orang. Tapi secara niat inya kada sah lagi niat. Karena apa? Sudah kelewatan. Nah, itu niat aja. Wudu ini bang kayak tujuh lah. Iya tuh. Nah, innama tuhsabu takalifu syar'iyyal badaniyah aqwaluha wa af'aluha sadaran min mu'minin idza kanat biniyatin. Jadi aktivitas kita itu ada standarnya, ada hitungannya bila berniat. Jadi niat ini yang mengulah suatu aktivitas kita berkualitas. Nah, membasuh muka. Ini boleh dari sini nah, membasuh muka, membasuh tangan, membasuh kepala, basuh batis. Ada berniat niat, yaitu sekadar aktivitas biasa. Kada jadi pahala, kada jadi dosa, biasanya. Tapi ketika kita membasuh muka lalu berniat, basuh tangan, menyapu kepala, membasuh batis, itu jadi pahala wudu. Jadi wudu itu berpahala. Dan dalam hadis disebutkan selama kita wudu lalu tuntung wudu, dosa itu keluaran dari banyu keluaran itu nah. Ketikan ini membedakan mana niat aja soalnya. Wa inna malikul limri'in jazaa'u ma nawahu. Dan setiap seseorang itu dapat balasan tergantung manawahu, apa yang dia niatkan. In kana khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Kalau niatnya bagus, kalau niatnya buruk. Nah, itu niat. Bahkan nikah yang hukum awalnya sunnah pun ketika niatnya buruk berubah jadi haram. Apa? Inya niat itu dasar anak menyakiti pasangannya. Dasar berniat dah hendak jadi pasangan toksik. Nah, dasar berniat dah ujung-ujung. Mulainya kawin ya boleh itu bang langsung. Dasar muar benar deh ada dasar niat. Nikah yang awalnya hukumnya sunnah itu berubah jadi haram khusus kesananya. Gara-gara apa tadi? Gara-gara niat nah sudah mulai dah digawinya. Nah, iya betul dah. Wa in khairan fa khairun. Kalau niatnya baik jadi baik. Wa in syarran fa syarrun. Lalu kayak apa niat dalam wudu? Di mana mandak niat nih insyaallah enak di pertemuan berikutnya. Alhamdulillah subhanahu wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.